Horas dihamu amanami dohot inanami nani haholongan itu hatta Jesus Kristus pajupang musehita marhiti sada program ima sulu-sulu dohatam. Na pinatupa ni Gospel Light for Indonesia manang sondang ni barita na ulitu Indonesia. Ia ausa diri evangelis si majutak manang somal di Joe Lexon si majutak. Songon nagabi renungan dihita di bagasan sadariona manginang imana nienet sian buku 2 Korin bidu 12 di ayat pasiyahun. Songon manidok hatan ni dewata. Gabi didok ibana tuau. Tukma asini rohakku diho. Ai dihagalio dosun tibbul hagugoon. Asa tagonamma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagalioku. Asa songgop tuau hagugoon ni Kristus. Dihamu amanami dohot inanami hita halak batak pardalad-dalad do. Somal do hita mardalani tuluat na asing. Somal do akaya na tua-tua. Majupangi akaya anak konna di tano parserahani. Majupangi akka pahupuna. Jadi somal do mardalad-dalan. Si patamar motor manang mar mobil. Si patamar kapal laut. Si patamar pesawat terbang. Jala somalna tahali-hali hodo sadia si humisip manang hepeng narikot nalaho buanut tadi pardalan natta. Totu biar doro hatta sotung gabi hurangan non hepeng tadi pardalanan lau ongkos. Somalna di balubi do hepeng di pardalan natta. Jadi manginang sipata di bagasan ngolutta totu di bagasan habiar do hita sipata tarlumobi ma ditikidang taboto situasi ni paranguluotta situasi ni sada-sada namasa alai songon na didok ni debata tu apostel Paulus tuk do asini rohakku diho nina debata tu apostel Paulus. Songoni manang didok debata tu hita ganup marsada-sada manginang tukma asini rohana di hita. Mulut aja jo di bagasan ayat pitu imasian buku 2 Korin 12 on. Songono do didok jala asa unang hupagijakon akka pangukapon na sumurong na tuaw. Hona basir-basir doaw di sibuku. Ima suruan ni sibulis na mamukpuhiaw. Asa unang hupatibbo diriku. Jadi amanginang na hona basir-basir do ibana niyan dang takas songod dir nuaing basir-basiron tu sibuk ni apostel Paulus. Totu dang sonang pakilalaan. Totu adong na sugu-sugu alaya hamadidok debata tu ibana tukma asin rohaku diho. Jala ahama musenin na apostel Paulus. Asa tagonamma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaliokku. Asa songgop tuau hagugoon ni Kristus. Om manian sida honot tatong diakka namasa di paranguluotta akka hamaolon akka sitaonon mungkin songon apostel Paulus dang sonang pakilalaan na mungkin dang sonang pakililaatta adong nasugu adong namabaik kita songon natarsosak alay marsia mahita manginang sian apostel Paulus boasa lebui do hononna tukma asini rohani debata di ibana alana ditadda ibana do debata jala di boto ibana do ise debata di ibana jala ise ibana di debata di boto ibana do debata na sitong
debatana marhuaso, debatana pauluahon ibana. Jala diboto ibana do naunggabe anak ni debata ibana. Jala diboto ibana tu dia hasahatanna molotung di jauh debata ibana. Ala nido di dokibana di bagasan Filipi bidusada ayat 20 sada. Kristus do hangulua diau jala labado nang hamatian. Alani ia manginang naing manian tatadda di bata ise do ibana di hita asa taboto ise do hita di bata. Songon dia do carani ona manginang danga dong carana asing Roma hita tu Yesus tajakom maibana nong mate di hau pinarsilangi di bagasan rohatta. Diha holongi di bata do hita maca ibalgado holong na tu hita. Tilehon ibana do Yesus Kristus laho mate di hau pinarsilangi asa mangulu akka na porsia di ibana. Asa gabi anak ni di bata akka na porsia di ibana. Ikota tadama ise do di bata di hita. Ibana ma sipalua, ibana ma debata na marhuaso, ibana ma debata sioluatta, ibana ma debata na suntibul, jalahita ianak konna. Molo na ianak konna do hita toto, haholongan na do hita. Alani ia manginang. Molo nataboto do ianak konni debata hita. Boy madohonotta songon nadidok ni Apostel Paulus. Asa di bagasan hagaliukku songgok tuau hagugoon ni Kristus. Margogo mahita sian gogo ni Kristus. Aha penamasa di ngolutta manginang. Tapangasahom ma debata. Tukdo asini rohani debata. Aha penamasa di ngolutta. Tukdo asini rohana. Sai debatama nama maso hita. Amin.